Hello, hello. Good morning, good evening. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Taksa dam lomi in damnak hmu ṭhan u. Thinlung dinhzia thiam lomi hna in dinhzia thiamnak hmu ṭhan u. Thlarau lei thazaang dermi hna ṭhawnnak hmu ṭhan u. Nifatinte nan pawcawm nan kawlhawlnak cio ah Pathian na kan serpiak cang ciami, a kawlhawl zia thiam i a hmuh zia thiam i a tinco zia le a hman zia thiammi pumpak, innchungkhar, Khrihfabu miphun hong si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar thlarau thar nei rih lomi hna nih nei ko u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka Khamhtu a si tiah a zum rih lomi nih zum ko u tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei zong a caan te ah a bia thlahnak fimnak caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. Tuzan lei i ka rak chim dingmi hi Pathian caah innkhaan pakhat Mirang in about one room for God ti khawh te, about location for God, location hmunhma pakhat te Pathian kan chawnhnak dingah hmunhma pakhat te, phung kan chimnak dingah hmunhma pakhat te, rawl kan ulh tikah hmunhma pakhat te, cucu kan Bible chungah tam tuk hmun tam tuk ah hmuh a si. Pathian nih chawnh a duh hna tikah hmunhma pek hna, hi ka zawn ah hin, ka zawn ah hin, ka zawn te hin tiah. Cuticun Bible hin tampi Biakam Hlun ah hin hmun riat ah kan zoh hna lai, Biakam Thar ah hmun riat ah kan zoh hna lai. Pathian caah innkhaan pakhat. Khatalei kan chim ahcun a tang a tang i a van bawmtu ding i ka van phikmi cu Pathian caah innkhaan pakhat timi cu pakhatnak kan theih dingmi cu nangmah le keimah he kan si. A tanglei hin Baibal pahnih pathum mah cucu fianternak ka rak tuah te lai. Pakhatnak, pahnihnak ah Pathian innkhaan pakhat cu atu ah kan hman lengmang mi ti Sunday kan i pumhnak biakinn khi ti khawh a si. Khi biakinn khi minung kut i sakmi a si. Natein kan Pathian zungzal in a um lo. Pathian kan chawnhnak innkhaan pakhat ti khawh, thla kan camnak innkhaan pakhat ti khawh, Pathian he kan i pehtlaihnak innkhaan pakhat ti khawh a si. Mah khikhi pahnihnak. Cun pathumnak ah Cathiang Baibal hlun le van zamh ning law Genesis a ngan pathum ah Evi le Adam kha a ser hna, dum chung a chiah hna. Zanlei sang ah kan Pathian kha a rak ra tawn ti. Cucaah kan Pathian nih minung hi a rak ton hna hin cu ka zawn hmunhma Eden dum te a chiahnak hna cu a rak ton lengmang hna ti fiang. Cu he pehtlai cun ka hin Pathian inn khaan hmunhma pakhat timi cu tanglei hin kan van dawi thluahmah la. Palinak ah mah cu hnu cun biakṭheng an sak i raithawinak an tuah i kan Pathian kha cuticun an rak chawnh. Biakṭheng in te raithawinak cu cu innkhaan pakhat, hmunhma pakhat, location pakhat tinak si. An raithawinak ka kip an thawi lo. Raithawinak biakṭheng an saknak hmun te kha um le cuti cun Pathian kha an rak biak i raithawinak khan rak tuah. Cun a dang pakhat, mah cu hnu cun puan thlam, Pathian nih puan thlam a serter hna, cuka puan thlam ah cun an rak ton Pathian kha. Mah cu hnu cun kuang, Pathian kuang kan ti te, Pathian kuang chung Aaron ṭhiangṭhunh le zei le zeidah an chiah kha kan tlai kho ti lo. Kha kuang khan Pathian a chungka khan um i cucun Pathian cu an rak chawnh i an rak biak. I kha lio vialte Pathian nih Eden dum ah zanlei sang a rak lennak hna in puan thlam in raithawinak an tuahnak in kuang in kha vialte kha an sinah a um, an lakah a um. Chawnh an duh tikah a vai show up, a va kal i cun an i chawn in i chawn i Pathian kha a kal ṭhan lengmang. An sinah zungzal in um lo. Cucaah tu ka zawn ah Pathian biakinn, Pathian inn timi cu a van fiang tukmi cu tu Jesuh Khrih thih hnuah a hnu bik Thiang Thlarau chan ah hin na chungah ka chungah hin Pathian tu a rak um. A thlarau in kan chungah a rak um. I theihpalh hna hlah sih. Pathian kha kan chungah a um atu cu a hlan ahcun an lakah khua a sa, an lakah a lut chuak, an lakah a chawnh hna. Atu tu hin Jesuh Khrih in a Fapa in hi kan pum hi a rak kan cawk i cu a kan cawkmi zeicah dingah amah kan chung umnak dingah kan chung i khuasaknak dingah a kan cawkmi si kan pum hi. Cucaah tanglei kan van kal ti lai ti veite hna ka hin a tanglei ka van rel te la Korin kuat khat te hna Korin kuat hnih te hna a ngan pathum a ngan paruk 16 16 19 20 te hna zoh tikah Pathian biakinn nan si kha nan thei lo maw ti Thiang Thlarau biakinn nan si kha nan thei lo maw ti Biathlam 21 na hin Pathian umnak in cu minung sinah um cang te. Kha cucaah tuzan le kan hruaitu ding i Pathian ca innkhaan pakhat timi cu nangmah le keimah kan si hi philh hlah. A thlarau in na chung le ka chungah a um. A fapa thlarau a kan pek ti khawh. Thiang Thlarau a kan pek ti khawh. Holh phun dangdang i van chim i van leh ahcun ti. Kha cucaah hika zawn ah hin a van bawmtu dingah pakhatnak ah Johan a ngan pathum a hme 16. Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah a fapa kha a pek ti. Cu Pathian nih a rak i timh ciami cu a fapa kha a fapa in rak kan tlanh i hi nangmah le keimah pum hi cawk i kan chungah rak um te ding kha a rak i tinhmi si. Cu fapa pakhat a pek ahcun thil a kawlmi cu taksa in vawlei ah rat a hauh caah nau inn thiangmi a kawl, ngaknu thiang a kawl, hi pumrua he a kawl. Zeicah amah chuahnak dingah, amah umtenak dingah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucaah Luke a ngan pakhat 28 in 38 kal na zoh ahcun Mary nih Jesuh caah a nau inn a pek. Nau inn cu khoika ummi? A chung ummi. Cucaah Pathian hi nangmah le keimah rak um te dingah a thlarau in kan chung a um te dingah hin nau inn hi a rak kawl i minung pum hi a rak timhlamh cia cang ti kha a fiang. Luke a ngan panga a hme pakhat in pathum Peter nih a lawng Jesuh phungchimnak ah a pek. Nau inn he Pathian umnak inn Jesuh nih phung a chimnak dingah lawng a herh cucu Peter nih a pek. Peter nih a hlanh ti ko. Cu a hlanh hnu ah dakaw nga tampi kha a tlaih cu. Deuh dang nga tampi ka tlaih khawh. Jesuh caah a lawng a sian. Mary nih Pathian chuahnak ding caah a nau inn a sian. Luka ngan 19 mi pakhat paruk Zakia nih Jesuh inn ah tlunter kha Pathian umnak inn kan timi tuni kan i ruah dingmi khatalei chim ahcun Pathian rianṭuantu hna caah zeidah na pek ding? Na zanriah maw? Na chawva maw? Na thiamnak maw te Pathian caah siseh, profet caah siseh, Pathian rianṭuantu hna caah siseh. Luke ngan pahra a hme 38 39 Martha le Mary nih Jesuh an inn ah an tlunter kha. Kha bantuk tete kha tuni kan i ruah ding. Nan khua Pathian rianṭuantu hna an rat tikah zoh sawh hna hlah u. Evangelist an phak tikah zoh sawh hna hlah u. Pastor an rat tikah zoh sawh hna hlah u. Pathian rianṭuanmi hna rat tikah zoh sawh hna hlah u. Nan zanriah te, nan inn khaan te. Tuzan lei kan tlangter Bawipa ca inn khaan. A phun tampi kan title i Pathian caah inn khaan, Bawipa ca inn khaan, pastor hna ca inn khaan, Pathian rianṭuantu hna caah kan neihmi. Johan a paruk a hme pariat ngakchiapa nih nga le changreu kha minung thong nga caah a pek ti kha. A rawl a ṭam i kirawk a ṭha ti lomi mui nih mui lak a rak si cang la, cucaah rawl kha pek an hau. Cu minung thong li thong nga rawl peknak cu ngakchiapa te a nga le a vei te kha changreu te kha pek. Hebru ngan 13 an pahnih khual khualtlung a dawmi cu vancungmi nih an tlun tawn hna. Khualtlung caah na inn khaan, Pathian rianṭuantu hna caah na zanriah. Second King Siangpahrang kuat hnihnak a ngan pali a hme pariat in 17 karlak. Zefret nuhmeinu nih Elisa ca inn kha an hlam. An pa kha chim, "Aw, hi pa hi Pathian mi si, cu a luh chuah khawhnak ding inn khaan te tuahpiak si law, kan lei rat caan hin rak lut rak chuak lengmang te seh inn khaan te an tuahpiak." Bawipa ca inn khaan zeidah na timhlamh khawh ve? Pathian rianṭuanmi hna caah zeidah na kut na samh khawh ve? Nuhmei ngakṭah hna caah zeidah na kut na rak samh khawh ve? Joshua ngan paruk a hme 23 in 24. Okay, 240 ti sorry. 24 tu si lai. Uh, Rahab nih mi pahnih a inn ah a tlunter hna. Jericho tuk an tim ah khan a ngiathlaitu hna minung pahnih spy an thlah hna. Mah cucu thawngpang a rak len tikah Rahab hlawhhlang nu nih a inn chungah a thuh hna i cuticun luatnak kha an hmu. Rahab nih hlawhhlang nu si ko hmanh selaw ralvengtu hna kha a innkhaan te thuhnak te khan a hlanh hna le zei bantuk dah thluachuah a co kha ti cu bang kan rak zoh hna la. King kuat khat nuhmeinu nih Elijah changreu a pek hmasa thei tukmi tuanbia. A fate hen ei ding changreu reu khat te le chiti pakhat kio khat te tang mah cucu Pathian mi nih a hal i siang tein a pek. I caan saupi in ei a fa he. Pathian rianṭuanmi hna caah nan pastor te caah a harsami hna caah zeidah kan Pathian ca inn khaan na rak timhlamh ve? Genesis ngan 18 a hme pakhat in 22 Abraham nih vanmi pahnih zanri a pek hna. Oh, vanmi pathum ti si de, vanmi pathum siam a si khi simi. Vanmi pathum inn ah tlunter hna i cuticun zanriah a chuanpiak hna kha a tanglei hin kan rak zoh te. Mah a tawinak in tin ka rak chim thluam a tanglei khan Bible ca kan rak rel te hna ti. Samuel kuat khat 25 a hme 18 19 Abigail nih David ca ti le rawl a va pek. David siangpahrang pa kha Saul sin a rak zaam i ti. Cu a zamnak ah cun ti rawl a neih lo caah bawmh hal hna. A vapa a hal i a pe duh lo. Abigail tu nih cun a va pek i kha Abigail nih a pek ruangah zeidah innchungkhar ah an comi thluachuah. Samuel kuat khat a ngan 27 a hme pakhat pahnih King Akhis Khas nih David a sinah a umter. David ṭhiamṭhiam Saul sin a va zaam ah khan Philistine ram ah siangpahrang pakhat nih a rak cohlan i a sinah a umter i David a sin i um chung ah khan ral tam tuk a tukpiak i thluachuah tam tuk a copi. Cucucu a vak a vaimi pa a rak cohlan te. Cucaah zeidah kan mit a fim awk, kan hna a fim awk si he. Kan i chuahvahnak ah a bawm harsami hna ca te, cun khual hna caah Pathian rianṭuantu hna caah kan innkhaan, Bawipa caah kan innkhaan pakhat. Genesis ngan 19 me pakhat in pathum Lot nih vancungmi pahnih a inn ah a tlunter hna. Man thei tukmi tuanbia kha a tanglei hin kan rak zoh te hna lai. Daniel ngan paruk a hme pasarih in pahra a tuah tawn zungzal bantuk in thla a cam. Daniel cu siangpahrang pa nih phunglam a chuahmi a rak theih cangka tein a innkhaan ah a kir i a tuah bantuk tein nikhat ah voi thum lengmang Pathian kha lawmhnak bia a chim te. Bawipa ca innkhaan, Pathian a chawnhnak hmun te khi innkhaan pakhat te tuah. Thla camnak hmun te khi innkhaan pakhat te tuah. Cucu kei saupi ka rak cawng ve cang le hi atu kum nak hi room hi atu kum hra leng ka van kai cang. Ka zawn hi ka rawl ulhnak, Bible ka study nak, thla ka camnak, ka ṭahnak, thla ka ṭialnak ti a si. Atu kum hra leng Pathian ca hi room hi ka van set up i atu ka music ka hmanmi le ka laptop hmanmi le support ka cawkmi pawl vialte hi ka zawn ka room hi dollar thong 20 leng hrawng si. Tam taktak in ka build. Studio an ti, studio cu aw va tunnak, music va tunnak kan ti nain kha studio kha aw tunnak le music tunnak lawng si loin thlacam rawlnak, Pathian chawnhnak, Pathian thangṭhatnak ka hman, Thiang Thlarau he hawikomhnak ka van hman i atu kum hra leng ka van kal tikah thluachuah ka comi tam tuk. Atu hla ka tuahmi, phungchim ka thlahmi pawl hi YouTube channel ka tuahnak ah kum khat le thla nga rak tling cu kum khat le thla nga cun tu hi ka YouTube channel khi thongkhat leng bak video ka chiah. Cu thongkhat len video cu hi ka room Pathian ca thangṭhatnak ah room na ka hmanmi room chung i a chuakmi lawng te an si cu. Cucaah tuzan lei kan tlai tar i Bawipa ca innkhan pakhat. A bik in Pathian rian a ṭuan ai timi hna, pastor te, evangelist te, ministry neimi hna. Khual nan tlawng kho lo, innkhan in Pathian bia nan thlah i thlacamnak khaan nan i tuah hau, phungchimnak khaan i tuah u. Kan Laimi tampi motor chung hna in phung kan chim. Innleng hna in live kan thlah. Kan ihnak khaan hna phung kan chim. Pathian caah innkhaan pakhat te hi nei hna sih. Atu ram ṭhatnak hna cun Australia zut kan in inn kan caw ti cio. Atu ka lu ka chuahnak ah ahote inn hmanh ah innkhaan pakhat te hi thlacamnak khaan Cathiang relnak khaan tiah kan tuah rih lo. Tuah khawh hna i zuam hna si. Tuah na thluachuah na co lo ahcun ka chim ngam. Kan Cathiang chung a tam tuk e. Cucaah kan Pathian hi mi chawnh a kan duh tikah a buai urnak ah mi chawnmi si lo. Hmunhma pakhat te ah dai tein amah he i chawnh a duhmi si. Thiang Thlarau zong cu ṭhiamṭhiam amah te he hawikomh a duhmi si. Mah te lawng in. Cucaah Biakam Thar i Jesuh khi a secret ṭha bikmi biakinn i kal i phung a chim hlanah, damnak a tuah hlanah, miracle a tuah hlanah mipi sinin ai zuk i a zultu hna sinin ai ṭhen i Olive tlang bak ah kai i hmunhma Pathian caah va pe peng. Cucu cu Bawipa ca inn khaan, Bawipa ca hmunhma pakhat, Bawipa ca location specific hmunhma te kha nei kho hna sih. Cucu Jesuh zong nih a tuah lengmang mi. Khaka hin a dang a bawmtu ka van kal rih lai. Bawipa ca innkhaan pakhat, about one room for God. Biathlam a ngan 21 a hme pathum ah hin Pathian umnak inn cu minung sinah a um cang ti. A hlan ah cun khuidah rak um kha puan thlam ah, a hlan ah cun khuidah um kha kuang ah, a hlan ah cun khuidah um kha Jerusalem ah. Mah kha si ti loin atu Pathian innkhaan pakhat number one kan chim dingmi Pathian umnak inn cu minung sin ah um cang, minung chungah um cang, nangmah le keimah chungah um cang. Korin kuat nih ngan paruk a hme hlei ruk kanmah cu pei Pathian biakinn cu kan si cu ti. Sunday nai pumhnak i Pathian biakinn si lo, nangmah biakinn si, minung biakinn si. Te ṭha te ruah cun Sunday kan umnak biakinn khi zeidah si? Minung biakinn si, Pathian biakinn si lo. Zungzal in umnak si lo. Zungzal umnak in cu nangmah le keimah chung tu in a thlarau in um. Thawhlawm thlacam an kan thiah i kan i thawh riangmang i Bawipa, cheuhra cheukhat cu keimah ta a si na ti i ka ka inn ah rak pu na ti kan rak pu te te holh daw ngai thlacam mi na tu tiang kan um te nan chata nan si cio lai dah ka zum. Sunday nai pumhnak khi nangmah biakinn si, Pathian biakinn si lo. Nangmah le keimah nih Pathian kan chawnhnak si. Ti hna zong kha hmailei van i fiang hna seh, kan thlacam hna zong kha van thleng cang hna seh. Korin kuat khat a ngan paruk a hme lei kua pakul nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si ti. Kan pum hi Pathian umnak innkhaan pakhat si. Thiang Thlarau umnak innkhaan pakhat si. Korin kuat khat a ngan pathum a hme hlei ruk Pathian biakinn nan si kha nan hngal lo maw ti. Sunday nai pumnak khi Pathian biakinn a si lo. Nangmah kha Pathian biakinn na si kha rak philh hlah. Zephaniah a ngan pathum a hme hlei sarih ah Pathian cu nan chungah ralkap bantukin a um te. Keimah nih ka chimmi si lo hi Cathiang nih a chimmi si te. Pathian cu nan chungah ralkap bantukin um te. Cu sullam cu ralkap zeidah tuah? Hriamnam he zei he ral tukpiak dingah a kan kilveng, a kan zohkhenh, khoi in kan chungin. Cucaah tu Pathian khan na chungah um i hawikomhnak na tuah tikah khan hmunhma kaa kip ah tuah awk ṭha lo. Hmunhma pakhat te ah caan caan tuah. A caan te zong kha caan hmaan tein tuah. Lamkaltu a ngan 17 a hme 24 God does not live in temple made by man ti. Pathian cu minung i sakmi biakinn ah ummi a si lo ti. Sunday kan i pumhnak khi Pathian umnak inn a si lo. Natein khika khan a rak kan ton khawh ve. Zungzal umnak si lo. Zungzal umnak ti cu nangmah le keimah. Cucu Bawipa ca inn khaan pakhat cu khoika dah a si? Nangmah pum le keimah pum ah. Matthai ngan 12 27 in 28 Pathian pennak cu nan sin a phan cang ti. Luk 17 20 in 21 ah van bawmtu Pathian pennak cu nan chungah um ti. Pathian pennak kan timi, Pathian uknak kan timi kha hi hodah si kan Pathian kha si ko cu hika na fiang tuk. Pathian cu khoidah um? Na chungah, ka chungah. Zei in? A thlarau in. Cucucu a fapa neihchunte a peknak sullam kan chungah rak um te dingah a cung ka van chim cang kha. Mary nau inn a kawl amah umnak dingah. Cucucu Pathian ca innkhaan, Pathian ca room pakhat. Hebru ngan pathum a hme paruk Khrih cu Pathian inn a zohkhenhtu fapa a si ti. Hmun hnih hmun thum ah Jerusalem an i bochan tukmi an zohthla tukmi kha ṭhet ulaw ni khat ah ṭhet ulaw ni thum hnuah ka tho ṭhan la ti kha. Cun na pum ka pum hi aho zohkhenhmi? Jesuh Khrih zohkhenhmi. Khrih cu Pathian inn a zohkhenhtu fapa a si ti. Pathian inn cu hodah a si kan ti kha ka zaw a cung kan rel kha nangmah le keimah. Zeitindah zohkhenh kan chungah a um a thlarau. Efesa ngan pakhat a hme 22 23 ah Khrih cu Khrihfabu lu le pum ah ser a si ti. Khrihfabu ka dirh la tiah Peter a sin hna chim khi te. Cucaah a taktak a hmaan taktakmi cu Khrihfabu timi nangmah le keimah kan pum a si ko. Biakinn kan i pumhnak Sunday khi cu a group in kan i ton khawhnak, kan thangṭhat ṭi khawhnak, thawhlawm kan pek ṭi khawhnak i sakmi kut i sakmi si ka khin Pathian a um taktak lo zungzal in. Ka nawl rih lai, van i theih pal hlah u. Zungzal in khi biakinn ah um lo. Nangmah le keimah chung tu hin zungzal umnak ding ah ai thim. Cucaah thisen dih i a cawknak sullam cu cucu si cu. A tang hin a bawmtu tampi kan van rel te la. Johan a ngan 14 hme pukuala Jesuh nih zeitin I am in my Father and I in you and you in me te Jesuh nih. Ka pa kha a chungah ka um, ka chungah um. Nannih zong kha ka chungah nan um, nan chungah ka um ve ti. Translate tampi zoh tikah. Cucaah Pathian biakinn na pum ka pum hi Pathian umnak biakinn si caah a zohkhenhtu cu Pa le Fapa kha an si ko. Thessalon kuat khat a ngan pali a hme pathum pali ah nan pum cu nan thianter awk a si te, nan pum cu nan uk awk a si te, nan kilven awk a si te. Zeicah Thiang Thlarau biakinn si, zeicah Pathian biakinn si, zeicah Bawipa ca innkhaan pakhat kan timi, room pakhat kan timi cu na pum le ka pum hi si. Cucaah zeitluk in dah hi pum hi kan zohkhenh awk, rawl kan ei tikah zeitluk in dah kan ralrin awk. Kan pum hi phekahnak ah kan hman lengmang. Kan pum hi zudinnak kan hmang. Kan chungah Pathian um ti hngal loin thil dangdang tu hnawmtam tu kan chiat. Kan pum hi Pathian umnak innkhaan a si. Kan pum hi Thiang Thlarau umnak innkhaan a si. Cucu zarhkhat lawng ma si lo, a zungzal bak in ka hi tak a nun chung a um peng lai. Cucaah tuzan lei kan van i ruah dingmi a phichuak answer cu zei thil dah Zeitindah Bawipa na chawnhnak ding ca innkhaan nai tuah ve la? Zeitindah na pastor ca zeidah na tuah ve la? Nan khua evangelist ministry Pathian rianṭuan min an rak tiah na innkhaan rak tlunter ding kan sawm. Na tirawl rak hrawm ding kan sawm. Na neihchiah rak hrawm ve ding kan sawm. Hi vialte a tuahmi vialte hna hi thluachuahnak an co dih. Ke tang ka rak lan rih lai. Ka zawn ah hin chanrelnak kuat khat 28, a ngan 28 a hme pathum Solomon le David nih Pathian umnak ding temple rak ka sak piak u tiah hal hna i an pa fa nan sak te. David kha a senh lo nain David nih kha saknak ding vialte kha a timhlamhtu cu David si. Cucaah ai tel ve ti khawh a si. A satu taktak cu Solomon lawng kha a si i Solomon tu nih khan kut in a sak. Khakha Pathian zungzal umnak si maw a si lo. Mah kha temple pi cu hrawh a si cang kha. Cu hrawh hnuah Jesuh nih ni thum ah a tho ṭhan i khoi ah dah biakinn cu a sak cang nangmah le keimah. Cucu cu anmah umnak dingah an thlarau in an um khawhnak dingah cucu Bawipa innkhaan pakhat, Bawipa hmunhma pakhat a phun tampi a tanglei kan rak zoh hna lai. Eden dum ah Pathian nih Evi le Adam a rak ton tawn hna ti. Hi Genesis a ngan pathum zanlei sang ah Pathian cu dum i ai chawh kha an theih tikah thing lakah an i thup. Kha ka van rel ti la lo. Hmunhma pakhat te ah kan Pathian nih hin a rak ton lengmang hna ti hi fiang. Ka cucaah Pathian ton na duh ahcun inn neimi na si cu room pakhat te kha i tuah, thlacamnak ah tuah, Bible relnak ah tuah. Kha sawm kan duhmi. Pathian rianṭuanmi na si cun pastor hna na si maw, office te nei ne na. Kha office kha thlacam Bible study nak bak ah hmang. Cuti thianghlim te na hman khawh cun cu room cun thil tam tuk vawlei cung ki mipi hna ca chuak lai. Solomon le David nih innkhaan an saknak biakinn pakhat an ka sakpiak lai i cuticun an lakah ka um lai ti kha. Cucaah biakinn i Sunday kan i pum cu Pathian khi kan lakah a rak ra, a um thai lo. Chikkhat te kan i chawnhnak hmun a si. Biakṭheng an sak i raithawinak in an rak ton, chikkhat te an vai chawn. Puanthlam ah chawnh an duh tikah Pathian kha puanthlam rak tlum i cucun an chawn. Kuang, Pathian kuang ah cu ṭhiamṭhiam. Cu hnuah David le Solomon nih temple an van sak cu temple cu hrawh ṭhiamṭhiam a si. Cucaah Pathian cu khoi ah dah um? Na chung le ka chung ah ummi a si. Ka van lan thluahmah lai. Samuel kuat nih a ngan pasarih a hme pali in paruk. Bawipa bia cu Nathan sinah a ra i va kal law ka sal David kha Bawipa nih hi bangin a ti, ka umnak ding caah nangmah nih inn na ka sakpiak hnga maw tiah David sinah ruahnak rak hal. Kha hnu ah David nih saknak ding a tui limlam a timlam i tamlam i cu hnu ah Pathian nih na kut hi raltu mi thisen tam tuk na chuah caah na fapa Solomon tu na sak te lai ti te khan Solomon sinah rak hluan i a bupin Pathian thla kan va cam khawhnak ding ah te khan kan Pathian an lak i an sinah um thai lo an rak i a rak luh chuahnak cu Galet biakinn hi a rak chuahnak a si. Natin chim ka duhmi cu a taktak i zungzal umnak cu nangmah le keimah pum chung Bawipa ca innkhaan pakhat timi cu hi na pum le ka pum hi a si. Tunai khat tam nawn ka van chim cang. Ka zawn Korin kuat khat a ngan pathum 16 te hna, Korin kuat hnih a ngan paruk 16 te hna, Luke 17, 20, 21 te hna a tang in kan rak rel hna lai ti Pathian biakinn kan sinak, Pathian kan chungah zungzal in a umnak. Kolosa ngan pakhat a hme 27 ah hin Pathian nih mi vialte caah siseh tiah a rak ruahmi biathli cu Khrih cu nan chungah a um i nannih cu Pathian sunparnak kha nan i hrawm lai timi hi a si ti. Hi Pathian nih biathli rak nei a rak i tinhmi te um. Cucu na chung le ka chungah a thlarau in um te ding hi a rak i tinh. Cucaah dawkaw Johan a ngan pathum a hme 16 a cung kum nan rel ka Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah fapa neihchun te rak peknak sullam tinhmi rak nei. Cu rak tinhmi cu vawlei i taksa a rat tikah Mary nau in ngaknu thiang kawl i a chung nau in a kawl i mi chung in rak chuah kha rak tim. Cu he a van i pehtlaimi cu cu pum cu a thisen i cawk i zungzal in na chung ka chung um te ding i a rak i tinhmi a si. Cucu cu kan Pathian i a biathli. Luke a ngan 17 a hme 20, 21 ah hin zeitik ah dah Pathian pennak cu a tun lai ti an hal. Jesuh kha Farasi pawl phungbia cawnpiaktu pawl nih Jesuh nih a lehmi hna cu vancung pennak cu khika a um, cuka a um ti dingin um lo ti. Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu ti. Hi ai khat bak hi. Pathian pennak cu nan chungah a um ti. Vancung pennak cu hika a pha cang ti. Pathian cu nan chungah ralkap bantukin a um ti. Pathian pennak, vancung pennak kan ti lengmang mi hna amah Pathian hi si ko cu. Jesuh hi a si ko cu. Amah pahnih zakai i Thiang Thlarau hi a si ko cu. Matthai ngan 12 a hme 27 in 28. Khuachia ṭhawl khawhnak a petu hi Beelzebul si loin Pathian Thlarau a si i cu nih cun Pathian Pennak cu nan sin a phan cang ti kha a langhter. Khuachia ṭhawltu kho dah si? Jesuh si lo, Thiang Thlarau si. Jesuh nih a comi ṭhawnnak Thiang Thlarau khan a ṭhawlmi hna cu cucu Thiang Thlarau cu vancung pennak ti kho. Pathian nan chungah um ti cu vancung pennak nan chungah um ti hei kha. Exodus an 29 a hme 46. Keimah cu Bawipa an Pathian an sin i um awkah Izipt ram in a chuahpitu hna ka si kha an hngalh lai ti. Cucaah Pathian nih sal sinak in an chuah tikah, Pathian nih hell mei kal dingmi an chuah tikah, Pathian nih a fapa neihchunte pek in a thisen in an cawk tikah, na sinah ka sinah, na chungah ka chungah um ding bak khi a rak i timh ciami a si. Aw kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. Chanrelnak kuat hnih a ngan 32 a hme pasarih. Zeicahtiah a ngan deuhmi pakhat an sin i um lomi kan sinah a um an ti. Cucaah Khrihfami hna kan van a ṭhat tuknak, khamh ai fiang cangmi hna kan van ṭhat tuknak, Pathian dawtnak a thei cangmi hna cu kan chungah an neih lomi kan nei. Kan chungah Pathian a thlarau in a um. Revelation biathlam a ngan 21 a hme pathum ah hin Pathian umnak inn cu minung hna sinah a um cang ti. Anmah sinah cun a um lai i annih cu a mi an si lai. Pathian hrimhrim cu an sinah a um lai i amah cu an Pathian a si lai ti. Kaan lai nih an sinah an sinah tin a kan leh piak. Mirang tu ahcun he dwell will with them and they will be his people. Kan chung i um ding bak kha ṭhan seh Mirang nih cun inn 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 lawng te na chim dwelling te cu um hnawh te kan chungah um hnawh ding kha hika zawn ah biathlam a ngan 21 a me pathum ah chimmi. Pathian umnak inn cu minung hna sinah ai ṭhial cang. Jerusalem in na chungah ka chungah ai ṭhial. Puan thlam in kuang chungin na chung le ka chungah ai ṭhial cang. Cucaah Pathian Bawipa caah innkhaan pakhat, Bawipa caah hmunhma pakhat, room pakhat kan timi cu khuidah a si? Nangmah le keimah kan pum a si. Glory to God, glory to God. Kahan lamkaltu ngan 17 a hme 24 ah Pathian cu vawlei le a chung i a ummi thil vialte a sertu vancung le vawlei bawi a si i minung sermi biakinn chungah a ummi a si lo ti. Minung kut i sakmi Sunday nai pumhnak inn khi kan Pathian zungzal i umnak inn si lo. Kan va chawnhnak inn nangmah le keimah biakinn tu a si. Kan Pathian biakinn a si lo. Na pum le keimah tu hi Pathian biakinn taktak cu a si. Korin kuat nih a ngan paruk a hme 16 kanmah cu pei Pathian biakinn cu kan si cu ti kha. Pathian biakinn cu ahodah a si? Nangmah le keimah. Ka mi hna sinah ka umnak inn cu ka sak lai i an sinah ka um lai, an chungah ka um lai, tiah Mirang nih cun te an sinah si loin an chungah an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai. Born again ai ti cangmi hna, Pathian dawtnak ai ti cangmi hna, tipil ing cangmi hna kha kan chungah Pathian a um. Pathian biakinn kan si. Ka van lan thluahmah lai. Korin kuat khat a ngan pathum a hme lei sari ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu cu biakinn cu nan si te. Hmun tam tuk ah Pathian biakinn nan si te. Hmun tam tuk ah Pathian biakinn kan si te. Option kan nei lo hi i thim ding ka nei lo. Kan zumh zongah zumh lo zongah Pathian biakinn kan si. Pathian umnak innkhaan pakhat sermi cu nangmah pum le keimah pum a si. Korin kuat khat a ngan pathum a hme lei ruk Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i um zong kha nan hngalh. Pathian kan chungah um ti cu zei he dah i khat ka han Korin kuat khat a ngan pathum hlei ruk ah Pathian thlarau nan chung i um zong kha nan hngalh ti. Atu online tete khin kan u le pawl kan pa le pawl an e lengmang ko khi an catial min rel mi khi kan ihna chuak pa mah capo van saih nga tinak hna ding an um ti zei zei dah kan i e Nai hrawng kha Wasnis timi ka van chim thiam deuh lo Mirang in pakhat biaknak pakhat timi Pathian pakhat timi kong an van thlah len. Pathian cu Pathian a si cu a duh zat in ai ṭhek ko. Million million in ai ṭhek ko a duh paoh in ai ṭhek ko. Dawtnak a si. Zaangfahnak Pathian si. Zumhnak Pathian si. Chim cawk ding si lo kan Pathian cu min a duh ning paoh in ai lang kho ko. Cucaah Pathian kan chung a um ti cu kan Korin kuat khat a ngan. Pathum a mi leiruk ah Pathian thlarau nan chung i um zong kha nan hngalh ti cu. Pathian thlarau cu ho? Fapa thlarau, a fapa ti zong ti ko. Pathian thlarau cu ho? Thiang thlarau ti zong ti ko. Pa le fapa aiawh ahcun ho? Thiang thlarau ti ko. Korin kuat khat a ngan paruk a hme leikua a hme hleikuan pukul nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw ti kha. Pathian nih zeidah a kan pek? Thiang Thlarau. Cu Thiang Thlarau cu ho? Amah Thlarau. Cu Thiang Thlarau cu ho? Jesuh Thlarau ti zong ti khawh ṭhiam. Pathian an pekmi hna si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si i a man i cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u ti. Pathian nih zeidah an cawk? A thisen in an cawk. Cu a thisen in an cawk lai ahcun amah kha vawlei a rak ra i nau inn a kawl. Ngaknu thiang a kawl, nau inn thiang a kawl. Mah cu chung cun a rak ra i cu hnu ahcun Thiang Thlarau pek kan si. Cu Thlarau cu kan chungah a um zungzal in. Aw, a ṭha tuk hringhran, a ṭha tuk hringhran. Mah hi ka van i fian cu a ze hitin mu rak si ti Pathian khuakhan dan le a thil rak tuah dan hi. Timote kuat hnih a ngan pakhat a hme 14 kan chungah a ummi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin kan chungah a ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin ka rel rih lai. Kan chungah a ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin na kut chungah chiahmi thil ṭha kha him tein keng hna ti. Ahodah na chungah um? Pathian. A pumpi ka si maw a si lo, a pumpi cu van ah ṭhu ko, a thlarau in kan chungah um. Jesuh nih zeitikah ka Pa chungah ka um i nan chungah ka um i ka chungah na um ti ve hoi. Kan Lai thluak cun tuah cun zia buai lawk ṭhalo ti. Asinain hei Bible kip check i ṭha te study cun a buai ding lo fiang tuk ko. Kan chungah ummi Thiang Thlarau ti. Na chung ummi Thiang Thlarau ti ko. Na chung ummi Jesuh Thlarau ti ko. Na chung ummi hi Pathian ti ko zei in a thlarau in. Roma ngan pariat a hme 11 Jesuh kha thihnak in a thawhtertu Pathian Thlarau cu nan chungah a um ahcun Pathian nih a Thlarau cu nan chungah a umter ti. Kan chung bak ah Pathian nih a Thlarau an um. Jesuh a thawhtertu kha hau? Pathian Thlarau. Pathian Thlarau cu hau? Thiang Thlarau. Jesuh ṭhawnnak in a kalpitu, phung a chimmi a ṭhawnpitu, miracle a tuahtu ka hau? Bawipa Thlarau. Cu Bawipa Thlarau cu zeitindah kan auh khawh? Thiang Thlarau ti zong auh khawh ṭhiam. Efesa ngan pakhat a hme 33 Pathian a ta nan si hmelchunhnak cu nan chungah a khenh. Pathian fa nan sinak thisen cawkmi minung cu kan chungah khen zei in a thlarau kan chungah chiahmi hi amah kan chung i ummi hi cucucu Pathian fa a simi hna nih kan neih dih. Ahodah kan neih? Pathian kan nei. Cu Pathian cu a thlarau in kan chungah. Johan ang pahnih a hlei 21 Jesuh nih cun hi biakinn hi chet ulaw nithum ah ka sak ṭhan lai tiah a leh hna. Jerusalem kha kum 40 le kum ruk an rak sakmi kha nikhat ah ṭhet ulaw nithumnak ni ah ka tho ṭhan lai tiah Jesuh nih ti hna. Cucu zeidah a chim duhmi hi na pum hi nikhat ah ka ṭheh lai i nithumnak nih ka tho ṭhan lai i kai cawk la keimah tein kaa chung in kum cang la ti kha Jesuh nih a chim duhmi zei in a thlarau in na chungah ka chung ummi Jesuh thlarau na chung ka chung ummi Pathian a thlarau in kan chung. Mak ang 14 57 tunai ṭhiamṭhiam ka minung sakmi biakinn hi ka ṭheh lai i ti. Ka van rel ti lai lo. Ai khat mi si hmun dang ka van lak mi Efesa ngan pakhat a hme 22 in 23 ah Pathian nih zeizong vialte cu Khrih ke tangah a chiah dih hna i Khrih cu Khrihfabu lu ah a ser. Khrihfabu hi Khrih pum cu a si ti. Physic lei in taksa lei in ti thiam ko selaw tu Sunday kan vai pumhnak khi a ngaingai ti lo cun khattalei taksa lei tuak ahcun Jesuh nih a cawkmi Khrihfabu ti khawh si ko. Thlarau lei chim ahcun nangmah le keimah bak hi a cawk i amah hi a kan uktu kan lu cu seh a pum taktak cu nangmah le keimah si. Zeicah a man in amah man i a kan cawkmi kan si cu. Cucaah pahnih in khattalei khattalei in chim khawh ve ṭhiam mi. Sunday ka tunak biang khi Jesuh a lu si, a pum si ti khawh. Thlarau lei in nangmah le keimah hi a pum, a lu, a sermi, a zohkhenhtu cu Jesuh a si ti khawh ṭhiam si ko. A pahnih in hman khawh in kei cu ka hmu. I el ding ah ka hmu lo. Hebru a ngan pathum a hme paruk. Jesuh Khrih cu Pathian inn a zohkhenhtu Fapa a si ti. Cu inn cu kanmah hi kan si ti. Oh, glory to God, glory to God. Ka han a van fiang tuk. Jesuh Khrih cu Pathian in a zohkhenhtu Fapa a si ti. Kha Korin kuat hnih pathum 16 hna Korin kuat khat paruk 16 19 hna Pathian biakinn nan si, Thiang Thlarau biakinn nan si. Cu biakinn cu ka hin aho kan si ti, kanmah kan si ti cu. Pathian umnak inn cu minung hna sinah ai ṭhial cang ti biathlam ah cung ka van rel cang kha. Cucaah fiang tuk. Bawipa ca inn khaan cu khoika dah pakhatnak kan hmuh khawhmi nangmah le keimah Pathian umnak inn khaan kan si. Pathian umnak innpi kan si. Korin kuat khat a ngan paruk a hme 18. Nu le pa sualnak kha hrial ko u. Sualnak dang nih cun mi pum kha a hnursuang lo. Asinain nu le pa sualnak a tuahmi nih cun amah pum chung hrimhrim ah khan sualnak a tuah a si ti. Zeiruangah nu le pa sualnak tuah hlah u ti, zeiruangah nan pum i thianter u ti Pathian umnak biakinn si cu. Thiang Thlarau biakinn si cu. Jesuh nih a thlarau in a kan um hnawhnak si cu. Amah nih cawkmi si cu. Kanmah ta si lo hi pum hi. Anmah ta si. Cucaah Jesuh tunai cung ka rel kha amah nih a zohkhenhtu Pathian na cawkmi pum nang pum cu a zohkhenhtu cu Jesuh a si. Kan chungah an um an thlarau. Cucaah hi pum hi na zohkhenh thiam tak nan dawtnak hau hi. A bik in nu le pa sualnak. Thil dangdang nih cun na pum hi rawk lo. Nu le pa sualnak bak nih cun amah pum bak kha ai hrawh si ko ti. Cu ruangah zei ruang dah na zohkhenh a hau? Na thenhhlimh tiang hau. Zei ruangah na zu in na khahter lo hau? Zei ruangah na kuak lawng te na zukpi lo hau? Zei ruang dah phe lawng te na kahpi lo hau? Thiang Thlarau biakinn na si. Pathian dawtnak a co rih lomi, a hrin ṭhan rih lomi na si ahcun zeiti ṭha a hrin ṭhan cangmi Pathian dawtnak thei i tipil ing cangmi cu Pathian a thlarau in kan chungah a um. Pathian biakinn kan si. Thessalon kuat khat a ngan pali a hme pathum in pali. Nan dihlak in nan pum uk kha nan thiam awk a si ti kha. Zeidah chim duhmi? Thiang Thlarau biakinn Pathian biakinn si caah nanmah nih nan pum hi nan thianter awk le nan upat awk a si ti cu. Nan pum uk kha nan thiam awk a si. Pum uk thiam cu zei bantuk? Thianghlim tein na pum kha zohkhenh ding. Zu dinnak lo ding, kuak zuknak lo ding, biachia chia chimnak lo ding hi pum hi. Thil chia chia kha chungah rawn lo ding. Rawl kha duhduh paoh kha rawn lo ding. Rawl ei caan hmaan lo i rawl na duhduh na ei i na hman na pum hi zawtnak nih phak la kha kha. Na duhduh caan paoh i tlai pipi na i ahcun zawtnak nih a phak lai hi na in. Cucaah ka zawn ah Thessalon kuat khat a ngan pali pathum pali ah hin nan pum uk kha nan thiam awk a si ti. Nan pum cu nan thianter awk le nan upat awk a si ti kha. Na pastor pa nakin na upat deuh ko hi na pum hi. Na nupi na vapa nak na upat deuh ho hi nangmah pum bak hi nai dawt i nai zohkhenh na upat thiam hau. Zei ruangah na pum cu Thiang Thlarau biakinn si. Zei ruangah na pum cu Pathian biakinn si. Zei ruangah na pum cu vancung pennak na chungah um. Pathian pennak na chungah um. Thiang Thlarau na chungah um. Jesuh Thlarau na chungah um. Pathian kha amah bak kha taksa na ral ah a rak in cawk i a man i cawkmi pum a si. Cu ruangah na zohkhenh thiam, na kilven thiam, na upat a hau hi na pum hi. Ezekiel a ngan 36, 26, 27 le Ezekiel a ngan 11, 19, 20 ah hin thinlung thar thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai i ka nawlbia he aa tlak in kan umter hna lai. Ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai ti. Khatalei leh ahcun keimah kha nan chungah ka rak um la ti. Nangmah keimah kha nan chungah ka rak khumh la ti he ai kha. Thinlung thar thlarau thar nan chungah ka khumh la ti. Thinlung thar thlarau thar cu kan Pathian. Ka thlarau nan chung khumh la ti cu amah ṭhiamṭhiam kha. Cucaah hi phung ka chim hna hramthawk ah ka van thluachuah peknak ka hman lengmang. Thinlung thar thlarau thar nei duhmi hna nih nei ko ve ti. Pathian kha a chungah umter ve a duhmi hna nih hmu ko, nei ko, a van i pehtlai thinlung thar thlarau thar khamh fiannak kha si ko. Khamh ai fiang cang timi cu thinlung thar thlarau thar kan nei. Khamh kai fiang cang ka hrin ṭhan timi hna cu Pathian thlarau kan chungah um. Kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Hi kan pum i aho pum Bawipa ca inn khaan timi cu nangmah le keimah hi kan si caah Pathian umnak biakinn kan si caah Thiang Thlarau biakinn kan si caah kan zohkhenh thiam, kan kilven thiam, kan upat thiam, thianghlim tein kan chia ding i aho rian nangmah le keimah rian. Cucaah aho paoh kan si ah Pathian rianṭuantu lawng kan si lo. Kan pum hi kan thianhlimter bak hau i zeiruangah Pathian umnak inn si te. Amen, amen. A dang ka rak kal lai. Bawipa ca inn khaan pakhat, hmun pakhat. Ka zawn ah hin atu kan rak kal dingmi hi Biakam Thar ah Bawipa caah innkhaan a pemi hna, Bawipa caah an neihchiah a pemi hna, khattelei chim ahcun pastor caah a neihchiah a hrawm vemi an pastor caah, khattelei chim ahcun evangelist an khua rak tlungmi hna caah a neihchiah i innkhaan a zanriah a hrawmmi hna pawl thluachuah zeitindah an co le kan tuah ve awk a si timi hi Biakam Thar le Biakam Hlun ah hmunriat hmunriat minung pariat ah kan rak zoh hna la. Pakhatnak Biakam Thar ah kan rak zoh hmasat hna la te nau inn thiang a kawl, ngaknu thiang a kawl chung khan tampi ka van chim cang. Pathian nih a fapa neihchunh te pek. Khattelei chim ahcun Pathian kha nangmah le keimah tlanh dingah vawlei ah taksa in rat ai timh tikah taksa a neimi sinah rat ai timh tikah cu rat tikah cu a thiang tukmi a si caah ngak nu thiang a kawl i nau inn thiangmi te a kawl. A biapi tuk hi zei ruangah Pathian umnak ding kan si caah kaw a thiangmi a kawl cu kan Pathian. Tunai te a cung te kha van chim kha. Nan pum hi nan thianter awk a si. Nan upat awk a si timi kha zei ruangah hi Pathian Fapa neihchun te umnak ding ah si, a rak chuahnak ding ah si, kan nungak pawl, kan fale pawl, kan naule pawl. Na nau inn kha thianghlim tein chia. Nau inn thianghlim te na chiah i va na neih tik i na neihmi na fa hi hawi fa he ai lo la lo. Nau inn thiang te a chia i nau a pawimi na si ahcun na nau inn na pawi hlan hau lo, hlai hau lo, sibawi te bawmh hau loin ṭha tein nau nei kho na si. I prove this message. This is Chin Hillsong Ministry of Canada. Na nau inn thianghlim tein rak chia. Nu lawng ka si lo, pa hna kan pum thianghlim tein chia si. Zeicah Pathian biakinn si, Thiang Thlarau biakinn a si. Pathian umnak inn ka si. Bawipa ca innkhaan pakhat timi cu nangmah le keimah hi kan si. Pathian nih vawlei dawt tuk hringhran caah Fapa neihchun te kha a pek. Amah a zummi pawl cu an thi lai lo, zungzal nunnak an nei lai. A rak ngaimi hna nan cungah Thiang Thlarau nih in bawm hram hna seh. In fianter hram hna seh. Pathian Fapa te hi vawlei rat ah hin aw nau in thiang te dawh kawl ve. Ngaknu thiang te dawh kawl ve. Zeicah a thiangmi si? A thiang tukmi Pathian kha na chungah ka chungah um. Kan kuak, kan zu, kan phe, kan duhduh biachiatchia kan chimmi hna i aw ṭha te ruah ahcun kan kaltak awk caan an pha cang hi. Mary nih a nau in Jesuh ca a sian. Wow! Vancung mi cu Mary sinah ral te naute na nei lai tiah tiah bia na ruah kha kan thei tuk mi tu Christmas na rak nai cuahmah Christmas ah kan chim ṭhan te ko la kan pulpi tin kan pastor te le phungchim mi hna nih kan thei tuk cangmi te Mary nih cun a thawh i kei cu Bawipa salnu ka si na chim bang cun ka cungah si ko seh ti vancungmi kha Pathian kha a sinah um dingah a nau in Mary nih a pek. Zeidah co? Mary sinin zeidah thluachuah hmuh? Mary hi zoh law hi vawleicung hi kan vawlei hmun chung cu upatnak a hmu peng ko lai. Pakhat pahnih lawng hmanh si lo khi chat bak nih Catholic chat hi zeitluk in dah Mary an upat i a hmai ah an kun i a hmai Mary tiang sin hmanh a thlan cang khi. Zeiruangah a nau inn thiang tein kan Pathian caah pek? Zeitindah Pathian Bawipa caah biakinn nangmah le keimah a simi zeitindah na rak hman ve la na pum hi? Thianhhlimnak in rak hmang ve cang. Pathian umnak inn si kha. Jesuh a rak chuahnak ding inn pum si hi. Cucu cu a rak chuak a rak cawk i amah umnak ah a hman cang. Ka zawn te hin ret tein ka van ṭial. Mary cu upat zungzal mi minu ah a hung cang. Zeiruangah a nau inn thiangmi te kha kan Pathian Fapa chuahnak ding caah a hman siang. Cucaah zungzal in upatmi si. Kan nu le hna, kan fale hna, kan nau le ngaknu pawl, nan nau inn hi thiang tein minu mipa te fate chuahnak dingah rak zohkhenh ding zong kha kan sawm. Peter nih a lawng Jesuh phungchimnak ah a hlanh. Nga tam tuk Jesuh nih tlaihter Peter he. Zeiruangah a lawng kha a tilawng kha Jesuh phungchimnak ah a hman. Jesuh kha a hlan. Nikhat cu Kali nikhat cu Gennesaret tikam ah Jesuh cu a dir lio ah khan mi tampi nih Pathian bia theih awkah amah cu an rak fuh ti. Kha lio cun biakinn um rih lo caah tikam ah khan an rak fuh i ṭhutnak biachimnak dingah phungchimnak dingah lawng pakhat a hmuh i Peter ta a simi lawng ah cun a va lut i tikam ah khan na lawng kha thawn deuh ti a chung a lut cun Peter lawng khan phung kha a chimh hna. Kan nih kan Lai lei kan phungchim khi ti hlan lio ka ngakchiat lio. Jesuh nih Peter cu tikam ah na lawng i thawn te nga tam tuk a tlaih. Hallelujah, amen te kan Zei ruangah kan theih hau a ruang. Zei ruang nga tam tuk a tlai a lawng pei a rak hlanh cu a lawng pei phungchimnak a rak Jesuh rak pek cu. Jesuh nih a philh lo kha. Cucaah zeidah kan sawm duhmi na Pathian ca inn khaan, Pathian ca hmunhma pakhat, Pathian ca na neihmi nan khua pastor ca, evangelist rami hna ca, ministry neimi hna ca, bawmh herhmi na moi ngakṭah hna ca, na zanriah, na chawva, na talent, na thiamnak ti mah kha pakhat khat te kha rak pe ve dingah rak siang ve dingah cucu cu kan sawm. Cucu cu tuni ah ka puanh duh taktakmi a tanglei kan rak kalmi hna pawl ding cucu cu an si. Cucaah Peter nih hin ka zawn a pahnihnak in Luke a ngan panga a hme pali tunai a cung kha Luke a ngan panga a hme pakhat in pathum te a tang ah van bawm tung Luke a ngan panga pali sur cu an vun cheh hna i nga cu tam tuk hringhran an tlaih ti. Tam tuk hringhran an tlaih i an sur man a tlek dih deng an ti kha. Anmah lawng in an la kho lo i an pawngkam kha an kut an hei zarh hna i rak kan bawm u ti bawmh hna le cucun tam tuk an tlaih. Zeiro dang ah tam tuk an tlaih. Jesuh phungchimnak ve a ti lawng a hlanh cu a pek cu siang tein kha. Nga tampi tlaih na duh maw? Kha. Pathian rianṭuantu hna ca, nuhmei ngakṭah hna ca, na neihmi na zanriah khual hna caah na inn khaan rak hlan hna. Khual hna caah na neihmi a thaw bik kha pe hna. Ka hin Matthai ngan lei sarih 27 ah hin rili ah a va kal law sio va tla te Peter kha sio thlak ah pia le nga nga chung bak ah tangka Jesuh nih a lakter ka ho hmanh um la lo ti vawlei cung ah mah pakhat lawng bak an si la zei ruangah zei ruangah hme Peter nih hin tiva chung na tangka na va lak hnga Jesuh a rak hlanmi a lawng i thluachuah a comi si ti hi fiang. Dang ka rak kal i Zakia nih Jesuh inn ah a tlunter. Jesuh nih Zakia inn ah Jesuh nih Zakia kha inn ah ka tlung lai tiah tikah ei khulrang in a rak tum ti ka hin. Jesuh nih cun cunglei kha a hun zoh i Zakia cu Zakia rung khulrang in rung ṭum nehnak tlung lai ti Zakia cu khulrang in a ṭum i lunglawmhnak in a inn ah cun a tlunter ti. Zeidah a chuak kha inn ah tlung i Zakia cu Jesuh nih zeiti? Jesuh nih a thawh i nihin ah hin hi inn ah khamhnak a phan cang ti. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awkah le khamh awkah a ra tiah a ti. Nan khua i evangelist an rat hna, nan inn tlun hna rak ka cu u hi. Na fapa na lung a rawh tukmi kha khamhnak a hmu ko lai, a hmu ko. Thlennak na inn chung ah tlung lai. Nan pastor caah zeidah na sian? Pathian rianṭuan hna caah zeidah na zanriah te maw? Na inn tlunnak te maw ti zeidah na sianmi um? Khamhnak na innchungkhar tlunnak thlennak um lai. Thlen tluk i a ṭhami a miakmi um lo kan Laimi caah i thlen. A chia zoh lengmang mi khi thlen i a ṭha zoh ti. Tongh lengmang mi thil chia kha i thlen i a ṭhami tong. Mary le Mary le Martha nih Jesuh caah an inn khaan. Jesuh kha a rak tlun pah lengmang tikah Mary le Martha nih an inn ah an tlunter. Pakhatnak ah inn an tlunter i Mary cu Jesuh ka hram ah a ṭhu i a bia a ngai i zeidah co kha Bawipa ka hram ah cun a ṭhu i a cawnpiaknak kha a ngai ti. Hika zawn ah ka van puan duhmi cu Jesuh nih a chimmi Martha a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Cucu Mary nih a hmaanmi thil cu a thim cang i ahohmanh nih an chut lai lo tiah a ti. Zeihmanh nih chuh khawh lomi kha Mary nih a co. Zeiruangah an inn ah Jesuh an tlunter? An inn khaan an pek. Cucaah zeidah kan Pathian ca inn khaan na tuah khawh ve mi? Kan Pathian caah zeidah na neihchiah na pek khawh ve mi? Pathian kha vawlei ah a rak ra ti lo. Amah can ah profet hna, phungchimtu hna, evangelist hna, ministry neimi hna, Khrihfabu kha pastor te kan nei. Kum zat ah pastor nei cang, pastor na angki te zong cawkpiak bal ve lo, laksawng te zong pek bal ve lo mi minung na si ahcun balo bak na si la na thluachuah cun na co ne la. Hi ka zawn ah Pathian caah a pemi hna kong thluachuah tampi kan van rel. Ngakchiapa nih a changreu le a nga minung 5000 ca a pek. Minung 5000 leng pa lawng kha minung 5000 hrawng an si ti an tam tuk. 7000 8000 cung minung an si ti piang. Mah kha hna caah ngakchiapa nih a chuncaw te amah ei dingmi kha van Jesuh sin a van pek ciammam Jesuh sin lawmhnak bia van chim ciammam cu kha. Hi pa te kong hi a dang ah ka ruahnak um hrimhrim la te minung thong nga an bukhimnak ding a nga te chuncaw nu nih va run mi a pek siang na i thlachuahnak a co lai ding mi ai thei hrimhrim. Kan cathiang nih an kan record piak lo. Ka rak lon lai. Khualtlung caah innkhaan, nan thil ngeihmi ti le rawl. Hebru ngan 13 a hme pahnih. Khualtlung kha daw hna u. Khualtlung a dawmi cu an hngalh loin vancungmi nih khan a tlun tawn hna ti. Pathian ca innkhaan, khualtlung hna ca innkhaan. Khual zei bantuk dan na nei tawn, miphun dang zong, Pathian rianṭuantu hna zong rak daw hna u. Siza ṭuan peng thang nih khin ti tawn, ka nu le ka pa khual an daw tuk hna ti. Khual kan nei poah san thah le kan ni cu a hnu bik kan ei a ruh a ruh te lawng kan ṭam hei ti hna kha chim tawn khi cu ko tak in kha zeitluk in dah khual an rak dawt siza ṭuan peng thang hna. Khualtlung rak daw hna le an thei lo vancungmi nan rak tlun lengmang hna le khi ṭuan peng thang kha minthang evangelist phungchim i Laimi hna nih kan pa tiah evangelist pakhat kan neihmi khi caan saupi kan nunpi hram seh. Cucaah khualtlung daw hna u, khualtlung a dawmi cu vancungmi nan don hna te. Vancungmi nan tlun hna cun thluachuahnak an phur. Vancungmi cu thluachuah a phurmi an si, khuaindan vancung i rami an si. Minung an si lo. Cucaah thluachuah pek duh i rak tlummi pawl an si. Zei bantuk khual, Pathian rianṭuantu khual man na neih. Na hmai ngakṭah khual man na neih. Khualtlung kha rak zoh sawh hna hlah u, kha rak daw hna u. Vancungmi nih nan thei lo nan tlun hna lai le thluachuah in phurh hna lai. Thlarau ṭhalo ca in khaan. Luk a ngan 11 a hme 24 26 chungah hin thlarau ṭhalo pakhat kha minu chungin a chuah tikah dinnak hmuh kawl awkah ramro chungah khan a kenkip ah aa chok. A hmuh khawh lo caah khan aa thawh i ka chuahtakmi inn ah khan ka kir ṭhan lai a ti. Cucaah a va kir i inn cu thiang te le thiang hirhiar tein a rak um ko kha a va hmuh. Cun a va chuak i amah nakin a chia chinchinmi thlarau pasarih kha a rak put hna i cuka ah cun a umpi hna. Cucaah a donghnak ah cun kha mipa kha a hramthawk i a sining nakkhan a umtuning a chia deuh a ti. Kha Bawipa ca inn khaan timi ka rak chim ca. Mipa pakhat cungah thlarau ṭhalo kha um ti kha hi pa hi zei bantuk dah tuahmi si? Thlarau ṭhalo a chungah umtermi. Cungah ka chim cang kha Pathian biakinn kan si, Thiang Thlarau biakinn kan si, kan pum hi kan thianter awk si, thlarau ṭhalo hi kan umter awk si lo. Thlarau ṭhalo timi unclean spirit cu zei pawl dah an si? Biachia chia chim te pawl hna an si aw. Phekahnak te hna, kan zudin kan kuak zuk te hna thlarau ṭhalo timi cucu an si cu. Kha pawl kha kan pum ah kan umter awk si lo. Ṭih an nung tuk hi chiatnak lawngte chuahtermi an si hi. Zeitluk mi ṭha te zong zu kan van din cang ahcun kan zu kha a ṭhawng i kan zu kha a ning hngal i ti a duhduh chim mi ṭih thei ti lo kha kha phun kha thlarau ṭhalo timi cu mah kha phun kha an si cu. Kan pum hi kan thianhlimter awk si. Pathian umnak biakinn Bawipa ca innkhaan timi room pakhat cu nangmah le keimah hi kan si. Thlarau ṭhalo kan umter hna ding an si lo. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Khi biakam thar ah atu kha minung pariat kan zohmi hna kha zei bantuk thluachuah dah an co kha kha. Cucaah kan kut hum hna seh, kan kut samh hna seh Pathian rianṭuantu ca kan kut samh hna seh nuamei ngakṭah hna ca kan kut samh hna seh khualtlung hna ca Bawipa ca innkhaan pakhat biakam hlun kan rak zoh hna la te biakam hlun ah hin minung ka zawn pret kan rak zoh hna la zeitindah vancungmi kha an don hna zeitindah khual kha an rak zohkhenh hna zeitindah prophet kha an rak zohkhenh hna zei bantuk thluachuah dah an co Elisa caah sinum minu nih inn khaan. Sinum minu hi a fapa fa a nei lomi si ka zawn hi ka zawn Second King siangpahrang kuat ni na a ngan pali a hme pariat in hlei sarih nikhat cu Elisa cu sinum ah a va kal i khika ah a rummi nu pakhat a rak hmuh. Ka rak rel ti la lo zate in profet a si bantukin Elisa hi a vai chok lengmang cu ei chawhnak cun mirum nu nih rawl ei a rak sawm. Cuka cun rawl rak va ei lengmang kha ei khawh khan a nu a vapa kha chim. Hi hi Pathian mipa, Pathian mi a si caah innkhaan pakhat in serpiak a si ti cuka cun innkhaan an si peng. Cun Elisa kha a lu chuah ah ai lu chuak peng. Voikhat cu Elisa nih a sinum kha a auh i Hi nu hi zeidah kan tuahpiak khawhmi um va au tuah tian hal i zeihmanh kan tuahpiak khawhmi a um tian hal te kei cu ka ram ummi ka khua ummi si ka hau lo ti. Gehazi in timi a sinummi nih anih cu atu ah hin a ca anih cu fa a nei lo a va zong a tar cang ti. Cu tik Elsa nih au i cun anih nih a Tu tikah hin a caan a phak tikah fapa na pawi lai tiah a ti. Hi hna hi a va a tar cang i nau nei kho lomi an si. Zeiruang dah nan na nau nei khawh? Pathian nih kha inn kha nan pek. Nau nei kho lomi hna nan um maw? Pastor hna nan nei kha, pastor hna kha nan kut samh u. Nau nei kho lomi nan um maw? Evangelist nan khuan ra kha nan inn ah zanriah ei hna sawm hna u, thlacam hna sawm hna u. Khualtlung kha rak daw hna u. Rak zoh sawsawh hna hlah u. Cutin dawh thil dangdang thluachuah nan co la cu. Nau neih lawng si maw si lo thil dangdang tampi thluachuah nan phurh khawh hna. Pakhat lawng si maw? A si lo. Hika zawn ah hin a dang phat kan zoh le Jericho rawhnak Ahab le Ergo Rahab le a pa innchungkhar an luat. Jericho kha Joshua nih tuk a timh rami Jericho va dot hlat dingah mi pahnih a thlah hna. Cu mi pahnih a thlahmi hna cu an khua an va luh tikah thawngpang a leng. Ralngiami spy kan khua an ra tiah an van kawl ciammam cu Rahab in va pha. Rahab nih ral ngiami hna pahnih cu a innkhaan a rak thuh hna i cu hnu cun a chuahter hna i zamnak tiang kha chimh hna ni thum chung zam vai thuk u an kawltu hna an kir hnu lawng va kal teo ti chimh hna cu an rak kal. I kha biakamnak an tuah tami cu kan rak rat tikah hin na inn kha na thlalawng ta te puan san rak rak chia te la cu hnu cun nang na luat la ti an rak chim cia kha tawinak ka chim la kha. Joshua te cun rak ra taktak cu Jericho cam bantuk i Pathian bia bangin An khang dih cu an khangh dih a luatmi cu hlawhhlang nu Rahab le a pa innchungkhar le amah ta a simi vialte cu Joshua nih a nung in a zuah hna. Kha. Jericho khua vialte mei nan khangh dih cu i a luatmi cu Rahab le a pa innchungkhar lawng a si. Ziadan luat ralveng mi hna kha an rak thuh hna. Ziadan luat a harsami an rak bawmh hna. Zeiruang dah an luat? Pathian rianṭuanmi hna kha an rak bawmh hna, an rak zoh hna, zanrei an sawm hna. An kut i ummi thil tete kha an neihchun te an hrawmh ve hna. Khualtlung an rak daw hna. Cucaah mipi harnak an tonnak ah hin luat hna na duh ve cun kha pawl tete kha na kut rak samh, rak zoh sawsawh hna hlah khualtlung kha. A lut chuakmi a harsami kha rak zoh sawh hna hlah. Lamkam i tangka halmi te khi zoh sawh hna hlah na mawṭaw in. Fangkhat fanghnih te an cah ṭhahnem tuk. Coffee cawknak fanga te an cah ṭhahnem tuk. Annih nih cun a pia dawn kawl cu fanga hna na pek nan zeitluk in dah na lawmh. Elijah le nuhmei nu fapa changreu le chiti a veinak kha kan thei tuk ti kha Pathian mi caah a neihchunmi te a chang le a chiti te bak kha a pek i ni tam tuk a pekmi pa hen ei ṭi, a fapa te hen ei ṭi. Kan thi cang la tiah thinghreu te a khawmmi kha caan saupi ei awk nei an nung ṭhan. Cucu zei ah Pathian mi Elijah kha a neihchun te an pek ve. Cu lawng si maw? A si lo. Kha fate kha voikhat cu a rak zaw i a thi. Zefret nuhmei nu fapa thawh ṭhannak. Elijah nih a inn ah va kal hnawh i a khaan ah a lak ṭhan i cuticun a cungah a bawh hnawh i thaw a chuah hnawh i cuticun a nunnak a rak nung ṭhan kha. Zungzal caan saupi ei awk nei awk hmanh si loin miracle an chungkhar ah a tlung. Bawipa ṭhawnnak an cungah a tlung. Pathian sunparnak an cungah a tlung. Cucaah hi ai pehtlai in Pathian rianṭuantu kha rak zoh sawh hna u. Pastor nan nei kha nan pastor kha zoh sawh hlah u. Abraham nih vancungmi pathum hna caah zanriah a chuanpiak hna. Ee, Abraham cu thingkung tangah a thlam ah a um lioah khua lin ngai ti sia a Bible an kan record piak mi nih. Cu cun vancungmi pathum ra leklak a va don hna i edin tau nan ki ṭawl tau a ti a thlauh hna i si ko seh nangmah na chim bang cun si ko an ti. A va kal cu a nupi Sarah kha van au cu na chang i a ṭha bik bak kha van chuah te an neihmi a ṭha bik. Cun amah cu va kal i cawrun lakah va kal i caw lak i a thau milmelmi te, ai dawh cemmi te, mit a hlang cemmi te bak kha a lak i cu khual hna ca a thah. Cu i a van i pehtlaimi cu a nupi lei ah khan vancungmi nih bia an van chim i na nupi hmaikum atu ting kan rak ti ka fa nei la ti Isak chuahnak ding kai rak chuakmi si cu kha. Khoin dah i thawk zanrei ei an sawmnak in khoin dah i thawk an chang ah ṭha bik an pek. An siti ai dawh bik bak kha va tha. Cucaah nan khua, nan ram i khual tete rami rak daw hna u. Pathian rianṭuantu hna rak daw hna u. Fa nei lo nih fa neihnak si, thluachuah co lo min thluachuah conak si, Pathian sunparnak a hmu bal lo sunparnak nan hmu lai nan nan chung nan tang. David le Abigail tuanbia te nan thei tukmi David cu Saul sin rak zaam tikah din ei awk a nei lo, hmunhma nei lo. Cu tikah Abigail a pa sinah ca ai kuat i tirawl hal a rak pe duh lo tikah cucang kan Abigail cu ai thawh i David kha tirawl tampi a mitṭhi he a va kal i a va thei lo te va pek kha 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 a peknak in zeidah chungkhar a chuak mei khanghnak thihnak vialte Abigail nih a kham dih. Abigail nih David rak tong hlah sehlaw David kha thinhang taktak in a mi 200 he va khangh dih ding ah a rak i thawh cangmi a si. A thin a hang tuk. Zeicah atu a zohkhenhtu hna kha ramtang ah tam tuk a rak zoh hna, a rak kilven hna cu zan ah an tu kha sep te an rak kil hna. Cucaah harnak a tongmi hna zoh sawh hna hlah. Ei awk an lo nei lomi hna zoh sawh hna hlah. Kanmah kan sepnak tu rak si hi. Mi kan bawmhmi hna a lak si lo. Nuhmei ngakṭah kan bawmhmi hna a lak si lo. Pastor te Pathian rianṭuanmi hna kan a lak si lo. Kan Pathian nih a kan hmu, a kan theih. Harnak a dang an ton tikah kan nih a kan sep khawh. Amen, amen, amen. David le Philistine King Akhis kan timi pa. David siangpahrang pa van i pe Saul sin a zaam tikah ramdang Philistine mi hna sinah an ral sinah va zaam. Cu tikah hi siangpahrang pa nih hin a rak don i a sinah umter. Kaan tam tuk hi siangpahrang pa hi David a sinum lio a ral tam tuk a tuk piak. A ram a kauh piak. A ram a va tukmi hna thluachuah tam tuk an thilri amah sin an luhter. Zeiruangah hi siangpahrang pa thluachuah tam tuk co a harsami David ralzammi pa kha zoh sawh a sin a umter, a rak dawt, a rak kilven. Hi siangpahrang pa na chimmi ka uar tukmi David cu vancungmi bantuk bak na si ti. Na thianhlim ning le na thinlung a thian ning le na lu a chuah ning a hmaan ning le na thil tuah ning an ṭhat ning hi ti. Tette ṭha taktak ah siangpahrang pa hmai ah rak um hi. A dang ka rak rel lai. Lot nih vancungmi pahnih a inn ah a tunter hna nak ka ti. Lot cu zanlei sang ah hauka a va kal i vai chuak cucun vancungmi pahnih hmun ah hmuh le cangka ke inn ah rak tlung ko tiah va nawl hna. Inn ah an tlung cu kha nan theih ko kha Sodom le Gomorrah zeitluk in dah an sual ti. Zan ah an rak rat hnawh hna i hna an rak hnawh hna cu an mit an cawtter hna i Lot te kha an sep hna. Cu hnu ah lawng si lo. Sodom Gomorrah an va khangh ah khan vancungmi nih hi Lot le a family kha an chuah hna le an va kham hna kha kong kha tam tuk an theih. Kha pawl vialte mei khanghnak in an luat khawhnak zei vancungmi an va donnak hna kha si cu. Khualtlung an dawtnak hna kha si cu. A cung ka rel cang kha. Khualtlung a dawmi cu an hngilh ko an theih lo kar in vancungmi nih an tlun tawn hna. Cucaah mi khua rak zoh sawh hna lo. Pathian rianṭuanmi rak zoh sawh hna lo. A harsami rak zoh sawh hna lo. Nan innkhaan Bawipa caah rak siang u. Khual hna caah nan innkhaan rak siang u. Khual hna caah nan tirawl zanriah ei khat te rak siang ve u. Dang kal rih lai. Genesis a ngan 19 a hme 15 16 tunai i kate Lot cu hnawmhnam ngai in ai up i Sodom le Gomorrah an khangh i vancungmi nih an chuahnak hna si ka rak lal lai. Daniel keep thank to God. Daniel hi Bawipa ca innkhaan timi a van i pehtlaimi biakam hlun ah Bawipa ca thlacamnak khaan te a neimi cu hi pa lawng hi si. Bible vialte study zoh tikah nikhat ah voithum bak Pathian ka lawmhnak bia chimter. President an i thlen zongah nikhat ah voithum a khup ai bil i thla ong Jerusalem hoih tein a khup ai bil peng. Ral an tuk zongah Jerusalem an kah e an kah cu ma ti lansa zongah ani cu ṭhu peng. Zeitluk in dah a biapi. Cucaah Bawipa ca innkhaan kan timi a dang lei kan chim ahcun ti Bawipa na chawnhnak te hi innkhaan te rak nei. Thla na camnak hi innkhaan te rak tuah. Bible na relnak hi innkhaan te rak tuah. Kha innkhaan te ah khan a caan hmaan tein Pathian nih rak chawn. Cu ahcun dawh an chawnh la cu, cu dawh an ton la cu, cu ahcun dawh vision an pek la cu. Hi atu ka ṭhutnak hi ka rawl ulnak, ka thlacamnak, ka ṭahnak, Bawipa ka thangṭhatnak, ka ral a ṭha tuk hi ka hun ka ṭhut ahhin zeicah Bawipa he kan i chawnhnak si. Bawipa caah thangṭhatnak, thlacamnak, rawlulnak, Bible study nak ka hmannak room si hi. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Van tuah ve u, Daniel bantukin. Mi an thih zongah na thlacam hi van kaltak hlah. Ram a buai zongah na thlacam hi van kaltak hlah. Na rawl hi van kaltak hlah. A caan te na tuah bantuk te kha van tuah lengmang. Hawi he nai lo la lo. Na family hi hawi a lo lomi a cungah an chiah peng hna la. Cucu ka chim nuam. Daniel cu nawlbia an chuah thawng ka thei. Zei bantuk nawlbia chiandoih chung thong thlak ding thawngpang kha thei. Zei bantuk thawngpang chia thihnak thawngpang thei natein a thlacam kha Pathian a chawnhnak a caan te le a hmun te a tuahmi te a kal ṭhiamṭhiam ni khat ah vei thum a tuah bon khan a kal ṭhiamṭhiam. Mah khakha Biakam Hlun le Biakam Thar i Bawipa ca innkhaan pakhat Bawipa ca innkhaan pakhat kan sawm duhmi hna cu na neihmi misifak ka rak hrawm ve hna. Na zanriah rak hrawm ve hna. Na phaisa na neihmi te kha rak hrawm ve. Na ṭha le na neihmi te kha Pathian caah khual hna ca rak hmang ve. Ok, pre-ending ka ti. Kan donghnak ah ka zawn hin kharnak ka rak tuah lai. Bawipa ca innkhaan, Bawipa ca hmun pakhat Jesuh Khrih sinin kan cawng hna lai. Pathian kha nangmah kei tlan duh ah vawlei ah a rak ra i cu vawlei a rat ahcun a pa chawnhnak dingah hmunhma pakhat te a tuah. A pa chawnhnak dingah innkhaan pakhat te a tuah Jesuh nih. Bawipa caah innkhaan pakhat a tuah. Cucu khoi ah Olive tlang ah a va kai. Bawipa caah chawnhnak dingah hmunhma pakhat a ruah. Cucu khoi ah Olive tlang ah a va kal. Khattelei chim ahcun Pathian rianṭuantu hna Bible kan study nak hi hmunkhat te he tuah hna si. Phung kan chimnak hi hmunkhat te tuah si. Office nei si. Kha te khan Bible study tuah si. Kha te khan thlacam si. Ka khan rawl ul si. Jesuh nih a secret a ṭha taktakmi healing a tuah hlan ah a pa sinah zan ah va kal ta. Teaching preaching a tuah hlan ah Olive tlang ah va kai ta. Mipi sinin ai ṭhen i Olive tlang ah zan khuadei thla va cam. A zultu hna sinin ai ṭhen i Olive tlang ah zan khuadei caan a va hmang. Cucucu Jesuh nih Pathian ca innkhaan, Pathian ca hmunhma pakhat a timhlamhmi. Matthai zong nih a kan record piak, Mark zong nih a kan record piak, Luke zong nih a kan record piak, Johan zong nih an zaten kan record piak dih. An hrel bak lo. Matthai ngan 14 hi 23 mi kha a tlunter dih hna hnu in Jesuh cu thlacam awkah amah te lawng in tlang cungah khan a va kai. Zeidah va tuah hnga? A pa va chawn. Zeidah va tuah hnga? A pa he meeting an tuah. A pa sinah bia va la. Thaizing i biakinn i a chim dingmi kha a pa sinah hmunhma va la. Ka duh tuk i ka cawnnak i sau tuk cang. Hika zawn room ah hin hi ka hla ṭial dingmi ka thangṭhat i thla ka pek. Amah ka rak chawnh i ka han caan ka la i ka chim dingmi a ka pek. Bible ka study mi ka fian lomi kha thangṭhatnak ka tuah ka dai te kum tikah amah nih a ka sin piak. Chim dingmi a ka chim. Title a ka pek. Jesuh sinin cawnmi rak cawng ve aw ṭha tuk. Pathian sinah caan rak la u, room te rak nei u, Pathian rianṭuanmi hna. Matthai 14 23 ti dang kal rih lai. Mark pakhat 35 Mark nih zeitin dah kan record piak. Zingka ni a chuah hlan pi ah Jesuh cu a tho i khualeng hmun kiang ah thlacam awkah a kal. Kha hmun kiang te a daimi te ah aho he amah te lawng a kal. Dai tein caan a va la. Amah te lawng aho sinah a pa sinah Khoika ah hmun kiang ah hmunhma a kal tawnnak te um. Hihi Olive tlang si loin a dang hmunhma zultu hna an i ton tawn an riahnak in hmunhma kiang te a kal tawnnak um ti fiang. A zultu hna an thawh hlan ah mipi an thawh hlan zingka dei hlan te ah hmun kiang te a va kal lengmang ti fiang kha. I cawn hna si. Mipi lak hin i ṭhen hna si. Khrihfabu lak hin i ṭhen hna si. Hawi le kom hin i ṭhen hna si. Crusade hna zong khan i ṭhen a si. A caan ah Sunday hna zong hi pumh loin takhan caan la. Jesuh cu na cawn awk ṭha tukmi. Ho te lawng nangmah te lawng mi na herh lo. Luke nih zeitindah kan record piak? Luke a ngan 21 a hme 37. Jesuh cu biakinn ah khan mi kha a cawnpiak hna i zanlei paoh ah khan leng ah a chuak i Olive tlang ah khan a va riak tawn. A pa bak kha zan khuadei bak a va kal hnawh tawn ko. Khoi ah a kal tawnnak te khoika Olive tlang ah. Wow. Cawn awk ai dawh tuk, cawn awk a ṭha tuk, a ṭha tuk, a ṭha tuk. Bible kan study tikah kanmah te lawng study si. Thla kan cam tikah kanmah te lawng tuah hmasat hna si. Kan Lai lei ah minchiatnak tam tuk kan tong khe. Thlacam ah nu le pa pahnih te lawng hna nan kal zeidah nan ton kha kha pawl tikah ralring u. Pathian sinah caan kan pe din nanmah te lawng caan pe u. Mibupi na kal hlau kan ti lo. Thlacam group nan kal hlan ah group nan kal hlan ah nangmah te lawng thlacamnak nei. Rawl ulh thlacam bu nai tel hlan nangmah te lawng thlacamnak nei. Khoi ah na room ah Bawipa ca inn khaan, Bawipa ca hmunhma pakhat te kha nei ta, cu hnu ah cun chuak. Cucu Jesuh sin i kan cawn dingmi. Healing a tuah hlan ah a pa sinah zan khuadei va kal ter. Biakinn i teaching preaching a tuah hlan ah zan ah a pa sinah hmunhma a va la tawn. Amah te lawng cun caan va la tawn. Khe Johan nih zeitindah kan record piak cun mi vialte kha an inn ah an ṭin cio i Johan a ngan pariat a hme pakhat in pahnih. Cun mi vialte kha an inn ah an ṭin cio i Jesuh cu Olive tlang ah khan a hung kal. A thaizing zingka te ah biakinn ah cun a kal ṭhan. Mi zapi nih cun an pumh hnawh i a cawnpiak hna. Khah, mi a cawnpiak hna hlanah tlang cungah a kal ta. Mi a damter hna hlanah tlang cungah a pa he an vai chawn ta. Cawnpiaknak a tuah hlanah, phung a chim hlanah, miracle khuaruahhar a tuah hlanah, hihi hi Jesuh nih a secret ṭha bikmi cu zei thil a tuah hlanah khan Pa sinah hmunhma a la ta i Bawipa ca innkhaan pakhat a ser i cuka cun a pa he an vai a tong lengmang ti a fiang. Khi tuan i thangṭhatnak kong ah khan tampi ka chim. Praise and worship team kong khan ka rak chim len. Music i guitar tum hna, biakinn na tum hlan inn ah nangmah te lawng caan la. Sa hruai na si maw? Khika na hruai hlan ah nangmah te lawng inn khaan ah nangmah sa ta. Drum tummi na si maw? Biakinn na tum hlan ah nan sak dingmi kha inn ah tum ta. Na tuah hlan ah nangmah te lawng tuah ta. Cucu vei tampi vei tam tuk ka nawl. Music a neimi nan inn ah nan tum dingmi music i nei u. Hla sa men ding ka khan nan sak dingmi mic nan hman dingmi bantuk in nan nei u. Kan cawng ta u nan innkhaan te ah. Cucu tu ni ah ka chimmi Bawipa ca innkhaan pakhat, Bawipa ca hmunhma pakhat ka timi cu ma cucu. Biakam hlun he ka van lak chihmi, biakam thar he ka van lak chihmi Bawipa biakinn kan si, Pathian biakinn kan si, Thiang Thlarau biakinn kan si kan timi. Johan ngan pasarih a hme 16. Jesuh nih cun kan cawnpiakmi hna hi keimah cawnpiakmi a si lo, a ka thlahtu ka Pa sin a rami cawnpiaknak a si ti. Cucaah Jesuh nih a cawnpiakmi hna bia kha khoika in dah a hmuh? Zan i a Pa sin i a va lakmi bia kha a chimhmi hna a si. A pa nih hihi chim hna timi kha a chimh hna. A pa nih hihi tuah timi kha a tuah. Mah cucu zeitik ah dah va lak? Zan ah mipi hna sinin ai phio, a zultu hna sinin ai phio i a pa chimmi paoh kha a chim. A pa nih tuah timi paoh kha a tuah. Cucu atu hi ka zawn ka rum i tuan hramthawknak ka chim cang kum hra leng ka van hman cang i atu YouTube video ah ka channel ah Chin Hill Song Ministry of Canada kan zoh man thong leng bak music le hla le phungchimnak ka chia. Cucu khoi dan chuah Bawipa caah hi room ka sermi dollar thong 20 leng tiin music le ka support le ka laptop le ka phone le ka hmanmi camera te ka hmanmi vialte thong 20 leng hrawng dollar in ka dih. Rawl ulhnak ka hman, thlacamnak ka hman, Bible study nak ka hman. Atu kum hra van chuah i ka van hman cu hi. Atu ka ministry dirnak hi kum khat le thlanga lawng a si rih. Cu kum khat le thlanga cun video thongkhat leng bak ka chiah khawh, ka fim khawh. Kha vialte video thongkhat a chuakmi kha khoin dah ka hmuh? Hika i ka thlacam ka rawl ulhnak Bawipa caah ka tuahmi i rum i a chuakmi lawng te a si. A mak kho taktak. Atu hi Cathiang hi kan Bible hi vei sarih bak ṭha tein ka study lai in mai ka study mi hi hi Bible hi ka kut bak in ka ṭial le Genesis Biathlam tiang hi hika zawn notebook ah hin ka tlen hna i tu hi hi ka chim dingmi ka study mi note i ka ṭialmi siseh hi cauk bak khi Bible bak khi ka kut i ka ṭialmi bak ka zawn bak atu uk riat uk hra leng hrawng um. Hi vialte Pathian bia uk riat hna ka kut i ka ṭialmi khoi dah chuah hika room Bawipa ca innkhaan ka tuahmi Bawipa ca studio ka tuahmi chung i a chuakmi lawngte an si cu. Cucaah ka han Jesuh sungah hi ka rak i cawn ve i cu chung lawng te rak chuakmi an si ti atu ka van fiang chin lengmang. Jesuh a chimmi hi amah sin i a chimmi si lo, Pa sin i ka theihmi kan chim hna ti, keimah cawnpiakmi kan chim hna lo, Pa sin i ka theihmi cawnpiaknak kan chim hna ti cu. Ka Johan a ngan 12 a me 49 50 hin zeicahtiah keimah nawl in bia ka chim lo ti kha Jesuh nih amah nawl in bia chim lo, aho nawl in dah chim? Pa nih chim a timi kha ka chim ti kha chim duhmi. Ka chimmi bia cu a ka thlahtu Pa nih na chim lai tiah a fialmi bia kha a si ti kha. Cu bia cu khoi dah lak na chim lai timi cu zan i a pa sinah hmunhma location pakhat te Olive tlang i a va ton lengmang nak i a theihmi bia kha chimmi si cu. Na chim lai tiah ka fialmi bia an si caah zungzal nunnak petu an si kha ka hngalh ti kha. Cucaah Bawipa ca room pakhat na pek i Bawipa ca hmunhma pakhat te na ton lengmang i na va um lengmang ahcun zungzal nunnak biathli an chimh lengmang lai. Atu hi kaa zawn rum i Pathian nih title a ka pekmi phungchim ding atu 150 leng um. Title bak pakhat bak tete ka ṭialmi um tu hi 150 leng. Cu 150 leng ahcun atu hi number 17 ka pha. 150 title ah 17 lawng ka pha rih. Cu 17 ahcun hi room i ka hmuhmi lawngte Bawipa ca innkhan ka tuahmi chung lawngte ka hmuhmi si. Video YouTube ah 1000 leng ka chia. Title 17 lawng ka pha rih. 17 18 in 150 ka phak tik i zei can dak ka la. Cu vialte title video thong thong leng i ka chuah te dingmi cu Khoin ka hmuhmi Bawipa ca ka pekmi room hi ka chung i a chuakmi lawng te an si. Kha cucaah tuni kan chimmi Bawipa ca innkhan, Bawipa ca room ser ve hna sih tiah kan sawm hna. Cucucu Khrihfabu caah, miphun caah, innchungkhar caah kan thih hnu i an rak zoh peng ding caah a biapi tuk. Jesuh nih kan zungzal nunnak petu an si kha ka hngalh ti. Khoika sinin Pathian sinah caan kan pekmi sin i kan ngahmi amah nih biathli a kan chimhmi pawl. Cucu a donghnak ka zawn ah ka rak khumh lai, ka van chim dih ṭhan lai ka zawn ah hin. Korin kuat khat 3:16 ah Pathian biakinn thlarau Pathian biakinn nan si kha nan hngal lo maw ti Pathian Thiang Thlarau biakinn nan si kha nan hngal lo maw ti cucaah Bawipa ca innkhan pakhat kan timi cu pakhatnak nangmah le keimah pum hi a si caah kan pum hi zeitindah kan hman awk a man i cawkmi a thisen cawkmi a si anmah an um caah kan zohkhenh awk kan ṭihzah awk kan upat awk, kan thianter awk a si ti kha lambar pakhatnak a van sawm hna. Pahnihnak, Bawipa ca innkhan kan timi cu khoika dah a si? Bawipa kan chawnhnak cu Khrihfami hna nih kan chawnhnak biakinn inn ah Bible rel i thlacam kha ka zawn rianṭuannak ram hna cu kan um caah ti a har tuk ma kha kan bil ca rianṭuan hau ca. Cucaah Sunday biakinn khi Pathian kan chawnhnak hmun a pahnihnak Bawipa ca innkhan, Bawipa ca hmunhma pakhat cu biakinn a si caah biakinn kal hi tolh hna hlah a si. Kan dam lo i kan phak khawh lo zeiti ṭha. Rian op hna lak khawh zuam hna a si. Cucaah ka zawn ah pahnih kan dawngnak puan ka duhmi cu Bawipa ca innkhan tim cu nangmah le keimah hi kan si. A pahnihnak ah kan biakinn cio Sunday kan i pumhnak kha si. Mah cu he pehtlai in ka zawn ah tampi ka van chim cang. Khattalei in na pum le ka pum le biakinn pinah khan a dang i van chap ṭhan ka duhmi cu nan khua rami nuhmei ngakṭah kha rak daw hna u. Nan zanriah te rak hrawm ve hna u. Nan neihchiah te rak hrawm ve hna u. Nan innkhan te rak siang ve u. Mary nih a nau inn thiang tein Pathian Fapa hrinnak ding caah a sian i tuni tiang zungzal philh lomi upatmi nu ah rak cang. Ngakchiapa te nih minung thong ah caah a chang le a nga te kha pek te. Peter nih Jesuh phungchimnak ding caah a tilawng a hlanh. Mualtung a dawmi cu vancungmi an tlun hna. Hebru 13:2. Luk a ngan panga pakhat pathum ah Peter nih Jesuh caah phungchimnak ca lawng an hlan. Johan a ngan paruk ngan pariat ngakchiapa nih nga le changreu minung thong nga caah pek. Luk a ngan pakhat 28 36 Mary nih Jesuh caah a nau inn a sian. Luk a ngan 19 hme pakhat a hme paruk Zakia nih Jesuh a inn ah a tlunter. Thlennak nganpi chuak. Luk a ngan pahra 38 39 Martha le Mary nih Jesuh inn ah an tlunter. An fapa, an ṭapa thawh ṭhannak, Pathian sunparnak an cungah a tlung. Mary nih ahohmanh nih chuh khawh lomi a co. Khakha biakam thar aa te biakam hlun ah Second King 4:8 ah Zafret nuhmeinu nih Elisa ca innkhaan a hlanh. Rawl ei a kawh, rawl ei a kawh pinah innkhaan a hlanh rih. Mah cu tikah fa nei kho lomi fa neih khawhnak kan hmuh. Joshua ngan paruk 23 a hme 40 tiang karlak Rahab nih mi pahnih a inn ah a tlunter hna. Ral ngiami a thuh hna i Jericho cu mei an rak khangh tikah annih family cu an luat i tuchun ni tiang vei nih Joshua nih a ram ah tiang ah an va zulh i an kalpi hna kha. Genesis a ngan 18 a hme pakhat 22 Abraham nih vancungmi pathum zanriah a pek hna. Zanriah a pek hna lawng si lo, a rawl ah a ṭha bikmi, a still a thau bikmi a hmul lemlem te kha va thah i cuticun vancungmi ca a pek. Genesis a 19 pakhat pathum Lot nih vancungmi pahnih a don hna i inn ah a tlunter hna i Sodom le Gomorrah an khangh hna khan annih cu him tein vancungmi lila nih an donmi hna nih an va chuah ṭhan hna ti. Chanrelnak kuat khat a ngan 28 pathum Solomon le David nih Pathian umnak in temple an saknak. Bawipa nih ka umnak inn thlam ah ka vai lengmang, kuang ah ka vai lengmang i nan sinah ka rak nan ka tonnak ding inn ka sak piak u ti le cuka cun an sak i e mah kan saknak tangka dimi kha a tam kho tuk, a tam kho tuk. Cucaah tuzan lei ah kan sawm duhmi hna cu Bawipa ca inn khaan kan timi nan inn te ah thlacamnak inn room te nei i zuam u. Nan inn te ah Baibal relnak inn te hmun Pacific room te tuah khawh ve zuam u. Pathian rianṭuanmi hna nih pastor te nih evangelist te nih phung kan chimnak Bible kan study office te nei khawh zuam hna sih. Cun mipi nih kan khua Pathian rianṭuantu hna rak zoh sawh hna hlah u. Nan cha cio pastor nan nei rak zoh sawh hna hlah u. Misifak ngakṭah rak zoh sawh hna hlah u. Lamkam tete awk nei lomi nan motor cungin tangka hna zoh sawh hna hlah u. Cucu Bawipa caah innkhaan pakhat, Bawipa caah na nau inn thiang, Bawipa caah na nungak thiang, Bawipa caah na talent, Bawipa caah na zanriah, Bawipa caah na innkhaan, Pathian rianṭuantu hna neihchiah, Pathian rianṭuantu hna caah na neihmi na zanriah le na innkhaan le na thilri neihmi te kha hi nu na theih hi hnu na theih in pek khawh, kutsamh khawh, lungfim, lungfian kha rak i zuam ve tiah Jesuh Khrih min kan sawm, kan lawm tuk hringhran. Donghnak ah thluachuahnak kan i pe rih hna lai. Na umnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak a thar tlung ṭhan ko seh. Taksa dam lomi in damnak hmu ṭhan u. Thinlung dinzia thiam lomi in dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka Khamhtu a si tiah zum rih lomi in zum ko. Thinlung thar thlarau thar nei rih lomi in nei ko. Nifatin te na pawcawm na kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia, a hman zia, a hmuh zia, a tinco zia, a thiammi pumpak hong si u law Khrihfabu hong si u law miphun hong si ko tiah Jesuh Khrih min thang thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen. Glory to God, glory to God.